O swkango tongthokjaknai rok, baiji songnai rok. Accord wngkha, wngkha hwnwi tam bukhugo tam sorajagwi tongbai tabuk. Thaisa mon pungya. Ebong omono twiwi, CAA no twi, Madhab Bari bo koklai kable, aphuru TSF rok lead khaio. A TSF rok khe biyang thang tabuk. Borok bwra a chamcha wngkha Pradyut ni. Ang Pradyut hwnmani kaisa thokai neta, borokno somaj boycott khaina hwno. Pradyut ki tao raja diba? Mano ang tangwi bubagra hwna ba? Pekusora o hapkha 75 family ebong aroni sorni doglam swbaino hapkha. A hapaini rok buphuru phai borok hapai. Ebong borok biyangni, agi biyango tong. Tabuk aro haino hai teisa sana nango, BJP sorkar, kendro sorkar, Amit Shah borokno CAA chalu khairokma yagulo borok bwkha tongthogwino Tripura o sorgo rajyo hapaina hwnwi tabuk bolong twrwk twrwk khai dokhol khainani bagwi chaitok laimani obo nukjakha. Obo Assam ni phano phaimano, Bangladesh ni phaimano, oro phano kwbangma jaga lelai tongphaimano, aborokno habikya. Abo ikoni sorkarni instruction. Ayang ni kendro ni bo instruction, oroni Manik Saha ni bo instruction. Ebong CPM party ni bo instruction tongo. Je somoyo borok phaikha, CPM no abono, borokno norwi manglak hinwi sai rwkha. CPM bamponthi rok. Kaje no oro joto ni link, oro ang agi bo sao. Bam phandi, BJP phandi, Congress phandi borok jotono risum thansa. Tripura ni hano joto toma ADC, toma non ADC, toma forest dokhol khaibaiwi chwngno mane minority ni se minority khai oroni swkmanani abono chaitoklai tongo borok. Hwnkhe kendro sorkar to ri rwkha. Hwnkhe tabuk je tabuk ang swngna muchung ta. O swkango tongthokjaknai rok, baiji songnai rok. Accord wngkha, wngkha hwnwi tam bukhugo tam sorajagwi tongbai tabuk. Thaisa mon pungya. Ebong omono twiwi, CAA no twi, Madhab Bari bo koklai kable, aphuru TSF rok lead khaio. A TSF rok khe biyang thang tabuk. Borok bwra a chamcha wngkha Pradyut ni. Ang Pradyut hwnmani kaisa thokai neta, borokno somaj boycott khaina hwno. Pradyut ki tao raja diba? Mano ang tangwi bubagra hwna ba? Bo to tao bubagra ya ble. Bubagra hwnkhe bini aro thala kuno case wngwi thangkhe bubagra nono goda problem meet mat khai dari man. Kintu Manik Sarkar ni aro le, Manik Saha aro thangdi, bono ni meet mat khai ri mano. Ba Ratan Babu ni aro phan thangdi, bo meet mat khai ri mano. O Susanto Chaudhary ni aro phan thangdi, meet mat khai ri mano. Tao nini a raja hwnjaknai Pradyut Debbarma ni aro thangkhai bo mungsa da khlai mano, maya. Ondo boktorok mukum tutui, mukumui support khainai rok ang tabuk wanamo. Aro sikito sikito borok, toma bwrwi bodol, toma kormochari kobor waijak. O Amit Shah no bai Modi no India o kobor waijak tongma hai, tanasahi no, mot bo, orbo bo tanasahi no bo. Aboni bagwi no tini ang swngna muchungo. Norok aswk tongthok laimani accord accord hwnwi tak tam wngnai. Nwng to ADC o lagu bigyan sao. ADC to tau romdi. Masli ADC, Masli, Koromsora ADC, ba 82 mile ADC. O kaisa tei ang example rwgano, nini Masmara ADC, nini Laljuri ADC, Kanchanpur ADC, Anando Bazar ADC, jotono ADC, aro bo twrwk twrwk khe hapkai nwng abono protection da khaimano. Nini thani wngkha da tong, tamo SDM ba district ni yago da. A district DM sabo control khai, Manik Saha. Nwng bahai khe abo kasui manai. Nwng oko tam sikimo lagu wngya hinwi samani, aro chitokya hinwi samani nwng oko tam oko Amit Shah, nwng abo tike phaltu kok sa. A phaltu ya diba? Aboni bagwino oro je tongnai rokno bo salsa borok tabuk by chance achomsa tumungno India jut phaikhai nini a oko Pradyut bo okoni tamsi kamo Sudip Rai Barman ni yakung phano romwi tongmanai. Bo lachima kwrwi. Lachima tongya bo thas thangnai. Naidi ang kaisa advance sai rwkha. Thangwi lokhai, tamsi kamo Rahul Gandhi bai phano kwbagwi khulumwi phano tongwinai, amswk jat. Amswk jato ongkhorkha chwng. Tola nsai tola. Sir, tei kaisa ADC area hai kaba, Tiprasani je reservation seat tongmani assembly Bidhan Sabha ni. Tabo Bidhan Sabha 20 ta seat ni bisingo, maximum ADC ni je, Bidhan Sabha ni seat, a jaga kubun bongsorok ni population borok vote riya hwnkhe ST ni je borok choice khaimani abo pass wngya, omo hai kwbangma ADC area ni seat tongo. A jaga o do kubun bongsorok phatar hasteni phainai phano wngkha ba omo hai khlai je, voter tongmani. Tongmungno je CAA chalu khaikha hwnkhe tongmungno a jaga twlwk twlwk khlai dai rikha hwnkhe abo damani dayani, saboni thani power tong ba bahai khe saimanai ba dajak da thano bahai uansuk. Dajaknani no chance tong ta, te romni simna, Ponchoboti. Ayang Katlamara. A area o habwi thangbaikha. O tabukni CAA ni bagwi hap thangani kasui da mano. Hwnkhe abo twrwk twrwk simna seat effect wnglak da ST phano. Borok waisano, borok hazar hazar habwi thangkha lakh lakh hwnkhe nwng simna ST seat kwmai thanai ble. Abtwi khe mandwi bo. Nini o wngkha hai Durganagar. Hwnkhe nini o mandwi gana, aro bo wandwi bari tong bole, abo habwi thang Sojinlo colony, aro hap thangbai khe, nini Chorilamo kwbangma habwi thangbai khe, Chorilamni je ashe pashe je ukorogo ta Ramnagar kinar kinar ha romdi, aro hap thangkha. Santi Bazar to bisi manu to bong borok hap thangkha, Purukcha hindi, jete hindi, hapjak. Nini, tamthai mo Gulagati, a Gulagati ni bazar kina kina abo hap thangbai khe. Nini Julaibari, abo to chwng ahin je minority wng tongkha, asi, aro pura hap thangbai khe, Manu hap thangbai khe, nini ST reserve jeta tongmani, nini Gondasora bo hap thangkha hwnkhe, nini Ompi bo hap thangkha, bura hamnai, Twidu, Ompi hap thangkha hwnkhe, nwng rok, nwng kasui ya mano, nini thani force tongo, nini thani home power tongo, abtwi khe nini Asrambari bo hap thangkha, Asrambari chaita habwi thangkha, Ramchandra Ghat bo hapkha, ST je reserve tongmani hapkha, nini Korbuk bo hap thangkha hwnkhe, nini Samonu to habwi tongo twrwk twrwk. Koromsora bo hapjak, ang taisi saida, Masli, Koromsora, yang ko Monu, 82 mile, abo habwi thangkhai, nini ST to tongno. Nwng uansuk, tongthogwi tongkha wngya, nini gola, Petarthol bo haino, mas mara rok pura bebak hap thangbai khe, abo to Chakma rok khai, borok wansa buya, Tipra buya. Nwng ST facility khai Chakma rok nanai, ar fight khe borok khe chwng bai kwrwi wngnai. Hwnkhe nini wngko Kanchanpur, ST, abo hai khe hap thangkhai. Satdala, Sukunasora, nini wngko Anando Bazar o pura bebak hap thangbai khe Kanchanpur o abo ST reserve to tongno, salsa tong lak, zero wng thana ST reserve. Nini ADC bo bai thangbai nai. Tau romni, tau se tini, wngko Pekusora hapkha. Khwna Longtrai hapkha wng thang hainai. Yang Longtrai to ayang wngko Kumarghat ni phaima Longtrai. Aro borok habwi rikha. Nok tangwi rikha dokhol khaiwi police prosason direct indirect bongno chubakha. Nini, yangni Longtrai, wngkoni Ambasa ganani Longtrai, bo Atharmura, Bormura, twrwk twrwk khe habwi tongkhai, bongni police prosason indirectly bongno chubai tongkhai nwng abono rwkhlai de mano? O jaga sogwi tongphaikha. Omo bebak ADC borok lomwi thanani a chance tabuk o Modi sorkar ba tamsi bini bumung o Amit Shah oborok nini thani uansukya. Borok chwng hai bukung bara mane Mongolia no kai borok are gaje khe gaje thangto abo se bongni mentality. Tiprasa do mwthangjaknani bagwi potirpot, issue karini movement khai, chaya nungya khai potirpot khai. Eba aswk khaimani yagulo bo tabuk mungsa maya hai mulaja kwrwi khai. Borokni hwnkha khe, tabuk romdi CAA chalu si khai khe aswk movement kotor kotor CAA ridi hinwi khaiya phano si, chalu khai tongkha. Abono karwi bo haino CAA ni biporit hwnkha khe NRC. NRC hwnkhe o jagani toisa, delete khainani aro citizenship ni. Abo wngkha thujak khai, tabo CAA hwnkhe rinani hwnkhe tabo, kasoi samung se choli tongkha. O totally no nasigwi naikha hwnkhe nwng bahai uansuk, Tiprasano komor sitwng na, tei kubun bongsoni bagwi samung khai, bom hai BJP haphangno bahai uansuk. Nwng oro chini Tiprasa se oro bul ble. Nwng IPFT alada rajyo sankha, lengta lengti wnglaikha. To tongsi jaga, kwrwikha ble. Hwnkhe sam dus nahla. Ta IPFT ni kaisa kaisa neta no rwngwi singla. Bwswkang bwrwi khoroksa ano bung kaya, telim khaio. Sir nono khatangkha hinwi sao. IPFT ni ta. Nwng ano tamo bai khatang ba hinwi sao. Sir chini dol ba hwnkhe. Uko IWFT buphuru achai, ang abo saimaya, Patal Koina ni simi sairikha. Hwnkhe aphuru khe ang direct saka bono. Nini eko alada rajyo ni dabi biyang thangkha nongni hinwi sakha. Khai tongle, khai tongle hinwi, tam bupte khai tongma norok. Ei abo bo tam tano. Ar khe ang bin line tani rikha. Karon ang mane apti rok faltu rokno khai bwkha bising bising bo jolio, saka saka sibiya, emne bo jolio borokno, ang abono line tani rikha. Abo hai faltu mamang, twma IPFT, twma Tripura Motha. Obo hai wng tongo tabuk. O Tripura ni je wngwi tongmani, obo hai wngwi tongo. Hwnkhe tabuk CAA do kwbangma party no hoite no tabuk saklaijak tongo, movement khaijak CAA no kitingwi. CAA abo Tiprasa rokni bagwi effect wngya. ADC area o, ADC area ni je boundary tongmani, ah jaga kuno muhurte mukumui tongwi mano, effect wngya. Abo general area o simi se wngnai, aboni bagwi kuno uananani kwrwi CAA chalo wngphano. Kisa kisa borok rok kaisa halok hamya khlainani bagwi ba omo hai chukini khaiwi kok sai tongo. Omo hai khe kwbangma party ni bwkhaktwi BJP ni Tipra Motha hwndi omo hai khe saklaijak tongo. Obola nwng bahai khe nuk, obo na kwbwi na bahai bom? Ang bono tabuk swngna nai ta, je halok hamya khaina. Rupaisori block thangna bole nwng? Aro bong borok ya da? Aro CAA ni dulo ta hap thangkai? ADC to tongo. Satan block, Kalasora rok, Thalik Tisa rok. Hingkai Korbuk, Monu Bongkul, aro habwi thangkai. Tiyari Mairang o habwi thangkai. Abo ADC no. Ang taisung saka, hingkai nini Ompi habwi thangka. Nini Twidu habwi thangka. Ayang Kanchanpur ni sami, sibi sadi. Abo ADC ni bole, aro habwi thangma kele nwng buba effect ni hani nwng sai tongba. Tab nwng goda tong. Imango da kwmamwi tong, borok. Imango? Ha? O agi ingo dabi so salangma hai. Kwchak rok sorkar puila phaiphuru doptor kaham maya phuru kai sab jani pho sapu. Are tai tamo, phener tole gumao, sukore mangso khao hinwi hinphu. Bo MLA. Hingkai obo bo haino tongma khe ta. Raja no lob di, raja ni chamcha wng di, raja kisa misa bugra bugra hwn di. Aswk bai paikha. Ebong media rok bo haino ble. Tao raja ni chamcha wng tongbai ble. Kok kubui sarak liya. Abono tabuk ma swng ta. Nini Greater Tipraland biyang thang. No compromise biyang thang. Nini a raja no tabuk swngdi. Nini CAA ni ba NRC biyang thangkha nwng. Puila jati, ulo bo jati biyang thangkha. Nini constitution solution biyang thangkha. Nini interlocutor biyang thangkha. Abo sajakai chajak glak. O raja ni a je wngkha tam chabrok. Tamung chajak yang mo tangjak kha. O sui wak se hwnano. Ta borok swngta. Norokno ulo, norok tumu oroni derei phaiphuru khai, nokno sabo sui wak tok hwnai. Norok ba khati si tong labo. Tini o jagano chwng ma sabo, chwng CAA ni bagwi bo fight khainai. CAA chalu khaimani against o, ebong chwng statehood demand bo bwskangni ito June ni, June samung khlainai. Bwskang June ni simi. Tei kaisa swngmung sir nini thani bo, nwng do khoroksa founder Tipraland ni, agi o je IPFT ni samung khai tongphuru. Norokni o jora o no chwng khnakha social media twi kaham khe chwng khnakha. Belai no ongko kwrwng, mathematic kwrwng, future no saimanai. Bwskang 2026, 30, 40 omo hai jora khe Tiprasa population total ratio naikha hwnkhe 0 percentage o thangsinai. Aboni bagwino separate state Tiprasa rokni bagwi alada rajyo nang hwnwi omo khe je khorang tisalai phaimani aswk ongko khlaiwi khlai kwrwng rok. Phiyaba tabuk la teibo aboni sa tei poja kotor ulta hai wngwi phaima hai nukha CAA. Abo do chalo wngwi tongkha, tabuk do oroni nagorik sing sinai, oroni nagorik mane ni India ni nagorik. Hwnkhe je aphuruni ongkoni je ratio nai je Tiprasa rok zero wngsinai hwnmani. Hwnkhe tabuk CAA chalu wngkha. Thinango nwng bahai ma tongno Tiprasa rok ki kwbwi kwbwi teibo dati de zero sogwino na, tumungno bahai tiri mwthangjakno bahai uansuk. Dati no zero wngsinai. Ekdom dati. Nwng obo thwigwlak ko hwnwi mani dati thwi thangnai obo. Chwng ta dati chwng go zero wng thanai. Bai khe himba IPFT phuru ongko khai sangka. Kintu a sanaisa je kwrwngsa NC Debbarma bo sa sanba. A bono bini twi chiri khongnai tao MLA ba MLA ba montri tongnai NC ni bisingtwi Tipraland tubunai, tubunai hinai rok tao biyang thangka ebong Mevar no ma hwno. Nwng aphuru Mevar bai NC Amit Shah bai tamse borok kaisa accord khlaimani. High level monitoring committee khaimani. Biyang thangka, Mevar biyang thangka bo. Tai joto IPFT ni MLA kokok rok ba tao MLA kwcham rok tao montri wng tongnai biyang thangka nokni ako high level monitoring committee interlocutor, tamni kamoni ni, town committee rok biyang thangka. 125 tomo Songbidhan Songsodhon biyang thangka. Town committee wngnai hinwi potrika rok tei Khumulwngo meeting rok khailai keblai biyang thangka. Swngde borokno. Ebong jara tabuk mothang tongnai rokno chai eko accord khaikha land, culture, finance banai hinai rokno bo tabuk sugo ang. Tai 6 mas da bwswk kai tongno kapai muthubui tongkha. Tabuk by chance India jot phaikhai nong obostha tabuk nai. Obo hai khe nwng wngkha khaio hai da. Abo eko nwng alliance wngna swkang to soi eko bisa biyangni swkang se wngwi paina nango. Dabi no twiwi. Nwng to dabi no twi kichu bang liya. Phalka bokhorok. Pradyot bokhorok phalka Tiprasa rokni. Kap kap laio. Okra bai bo khulumjago. Bwrwi rok bai bo khulumjago. Kapjago. Motom sujago. Osek baino bobo tongthokjago. O kannai rokbo tongthokjagwi kabo motom suo bono. Bo uansuk bini hal bo tam khaikha. Bo bu jaga tong. Kaisa bono demand o to tongkha bo. Kaisa jaga phano tongya. Bo agi oro o tongo. Bo agi Tipraland naiya. Chwng narwgwi tongo TV o ko bini WhatsApp o ko WhatsApp khai o ko khai narwgwi tongo. Save khaiwi. Bo abo aphuru bo saka naiya. Tipra no chwng bangni khaina nangya ni sao. Ebong bini bibi. Tamse abo bwchanai progadang khamu. Ehe, bo progada, agi bwchanai, na, uni se bwchanai, bo bahaino. Hwnkhe tabuk sikito, sikito hwnwi wngkorok, somaj nairok, somajpoti rok, borok ki bukumui da tong, kwbangma qualified tongwi bla. Tiprasa Council rok biyang thangbai kha. Thaisa man sarakya, chamcha tangdik, kubui kok sadik, kubui khe kubui. Chwng khe kubui kok sanai. Chini logi borok kwrwi phang thun. Saichung phang thun, saichung kubui kok sai tongnai. Omo hai tang wnglai si, komor thanai omo twi tongo. Nwng ADC, ADC ni phal pha tongmani, mankha na bwla tabo ADC o chairman rok, ko khnamani kwbangma nai, ko dalan rok tangbai hwnwi. Ta mukumuya tongbai. O Lengta Raja khai bo mukumuya tong. Lengta Raja wngko tongnai. Kila o tongnai. Ai khe bo tamni lengtang sa. BJP no thopna wi lengtang wng. Tini khai ang jolima bo habwi tongo. Karon mo hai nugwi jon joli sio. Tam khainai chwng. Karon nwng ano miya khoroksa borok telephone khai haro. Ayang dem, wngkoni dem dumni. Sir, tam khainai khe. Borok thangnai khe bo Peku sora bo. Sat jona thangwi gari rijak pai thangnai li. Sir, belai phal chaya belai. Tam khainai wngkha. Norok no jing khai pha phaya hwnkha. Ang bo sak bai khainai sa chwng. Nok le logi da rwba. Thang do ta. Tam khainani logi siri ya khe norok jotono Raja bai, Pradyut bai, ayang NC bai, Mevar bai. Kerang bomolo hor ki khlaimani abo tabo thul thul nang khaima hai ma tongo sir. Kerang bomolo hoki khlai phano wng jat a hoki saka twino makhogwi tongnai. Borok to Tiprasa thangnani bagwi uansuk glak. Hingke chini borok rok kwbangma phataro tabuk kebo hotel o thangwi samung khai tongo, kebo kwbangma labour giri khai tongo, kebo methur giri khai tongo. Paikha ta hai keno. Chwng se buino nahanani. Chwng se buino nahana tongmani. Buinar se ma thango. Hwnkhe chwng butwi dopha wngkha abo. Yang khai kusu sai intellect si hwnwi rok suti lai da. Tamo da noksa yang tong sino Pradyut ni rajbari o mehalo saimiya. Ulo bini aro borok khoroksa ban thangnai tongla. Omo twi sal phaio. Bo saichungno achugwi mogwi ma tongano. Omo hai sal phaio. Bini abo tau Modi no kebra wansukha. Tamsi omo Modi lehar, Modi guarantee hima tau to tongsi. Aswk phalta phatok di. Kubui tongo, naikhlai tongnai. Ang baino norok jara o okoni rajani Pradyut ni chamcha wng tongnai rok twrwk twrwk wansuk di. Wansugwi dophani bagwi samung khainani bagwi aguk di. Hai khe chwng ses wng thanai. Paisugwi thanai chwng. Tei kaisa sir swngmung, tabrom di Greater Tipraland no chwng naisik naikha hwnkhe Tipraland hai khe bono ni statehood je Tripura no alada rajyo swnamnani omo hai. Phiyaba Tipra Motha ni chwng nukha Greater Tipraland abo side wngwi tei kaisa angle o je constitutional solution. Mane alada rajyo nanani amo hai phaisingmo kisa konorwi thangma hai duita lama hai abo sanai abo sanai hai. Phiyaba Tripura haste o tumungno abo bai kosomwi tongkha hwnkhe tabuk CAA do chalo wngkha wngkha aboni yagulo maximum kwbang kukno kubun bongso rok bai tokha kosom bukung kolok rok bai, Tiprasa rokni bwrwi rok bo haino borok bai kaijakmani kwbang omo hai nukjagwi phaikha facility rwnamani. Hwnkhe teibo nukha chwng, CAA chalu khaimani yagulo, je statehood je demand tongmani abo tumungno constitutional solution baino wngwi tongkha, hwnkhe thinango borokni kubun bongso bai mix wngwi thangkha, hwnkhe ayang lama phaising thangwi tongkha. Hwnkhe thinango chini Tiprasa safety tongno na, bomo hai uansuk future bahai wngwi thangno. Oro CPM ni bo uansukmani, Congress ni bo uansukmani, Tripura ni BJP ni bo uansukmani, ADC no mane joto twrwk twrwk khai segwi na bai oro ADC ni kode map abo totally useless khai khibnai. Ulo khai ADC tongnai, vote bwchana nangnai, vote wansa rok vote bai se chwng pass khaina nangnai. A jaga chwngno twlang rwi nangnai. Borok bai jati gosti wngwi ma tonglai sinai. Tonglai sinai. Kaijagwi korjak. Korjagwi nok kwrwngwi tongkha paikha. Abo khe nwng tai a jaga twlang tongo. Chwla rok khe safety de ma tongo. Tam safety wngna sla nwng Bengal lai singkha ta. Agi da biso saya diba, Jibon Riyang ni bungwi oko kaisa pustika simani. Tripura o kwnwi lama tongo. ADC amchaino first schedule sanani mane statehood sanani. Tai kaisa lama tongo Bengalizing nani. Bengalizing nai. Baphuru taisa ga. 80% Bengalizing wngnani hinphano 20% le Bengalizing nai koisikla. Borok fight khainai. 20% phano choba khainai. 80% hoito Bengalizing thanai. 20% le fight khainai. Ang alada rajyoni bagwi. To ki jotono tabuk chwngno raja paikari hai khe bini logi tamcha khe guri tongna khaini mankha bo Pradyut. Maya ble? Ma mankha bo chwngno? Maya. O bini aro thangkai o rang khoksanai phano kaham. Bini aro rang khok phaikai borok kaham phano hamya. O Modi ni aro wngma hai. Hemanta Biswa Sarma ED rijak. Boni aro ma phaikha. Tamo tamo BJP bai. Bon tang CM kha. Nini Ajit Pawar no tlang thangkha, Maharashtra. Nini kono tlang thangkha, Shiv Sena no bangni khai rikha. Bangni khai rwi tlang tlang thango. Hingkai Hemanta Soren no kok khwnari mariya arrest khai tongkha. Hingkai nini tamsi kamu Kejriwal no arrest khaikha, yokha. Hingkhe oroni kaida bahai ble raja bai tongya hingkhe borok hamya. Swi wak tok hinwi se kudi sinai bini a chamcha rok. Abo a kaida ble bo pura Narendra Modi bai Amit Shah ni phola bini aro hapaikha Pradyut ni aro. A rule bo khlai tongo Tripura o. CAA tongmungno, Bharat ha kotoro chalungwi thangkha. CAA chalungmani yagulo tabuk romdi Mizoram ha rok hai ba Meghalaya hai, omo hai kaisa, independent, omo hai kaisa rajyo. Borokni bagwi khe bwswk profit wngnai na loss wngnai na labh wngnai, chini bagwi khe bomo hai? Borok to Mizoram to, Mizoram, Mizo alada, Mizo rok chief minister, home ham bong yago tongo. Thangkaino nwng habisi mani ya ta. Hingke Meghalaya bo, borok no Meghalaya, Khasi, Jaintia, Garo bong yago. Arunachal to inner line tongo. Nagaland bo Nagarong tongo. Manipur bo Manipurong tongo. Assam simi effect nai ta. Assam bai Tripura. Tripura to already affected. Assam bo to going to be affected, affected nai ta borok aro bo. Hingkai nini eko tam thikamu West Bengal effect khai tongo, ar je phainai wansa, aro tongnai wansa, bini khunu effect kwrwi. Hingkai borok buro hamya ba, o ukoni Pakistani borok pha phaibo tabuk, a Punjabi phaibo Punjab phainai ta, borok phainai ba Sikh rok, Punjab o tong le. Hingke aro phainai aro kunu effect ni ang phan tang nai ba borok, borok Punjabi bai Punjabi kunu wngya. Chwng se oro ba Tipra wanjwi paikha bwle chwng se. Chwng se ses bwle. Ei, o kok wanjwi bai tongo, dayar upor kumra dile kumra kata jai, kumra upor dao dile kumra kata jai. Chwng khe amo ting tongkha. Hingke o khasiya rok se, khasi silang yuk. Taisa khai hom hom khe se gudi le mano. Bubugra, bubugra, bubugra. Obotar se hino mano, obotar. Hai khe wngko o swkango ang waisa sama hai wngkha. Kha kaham panda khailaio. Khristan ni bisingo Phola Kwthar manai group kaisa tongo. Biplab Deb songno vote na bagwi. O wngko accord wngmano. Biplab Deb bo chief minister tongphuru no o wngko kok khna bwle tam thik mano. Madhobari bo sab ko. Bono kok khna bwle. Hingkai ambulance bai phaimani a hamya rokno aborok kasi narwkha bwle bini a wngko rok, jowan rok narwkya da. Hingke bono se vote lainani wngko hambai panda lainani bagwi suri lai. Ang nok nuk sai mano. Sabo sabo suri tini tong. Baksa bolongo thang phaijak suri tongo. Tang phainai. Hingke bubtwi jaga, bubtwi Tiprasa bo. Agi o ugoni tam sikamu India government Gobinda Ballabh Pant song oro tai si tonglia, rohori rwbainai 4.5 lakh Madhya Pradesh Dandakar araino o. Chwngno narwgwi rwkha bwle, chiri khogwi Tiprasa rokno, borokno ma rwnai, ma rwnai, refugee rokno jaga ma rwnai, ma rwnai hwnwi narwkha bwle. Chwng bo abo repeat mangsing tong sibo. A jaga da thang tongkha. Satkhando Ramayan poila Sitar kar bap singlai tong sibo chwng ba. Porikhe paikha Satkhando Ramayan Sita kar bap. Ahi bwle chwng obo. China ringya sera chini khilai tongo. Abono sabdan wngbaidi, norok nwng phaimani kaham norok kwnwi media, kwbang media to phaiya, phaino kokya, borok to kwnwi Pradyut ni chamcha bwle. Kwbangma chamcha Pradyut ni, bo se Pradyut ni chamcha. Ang bono bubagra hinya, karon bubagra ni period pai thangkha. Iko kwnwi kwbangma Sanjoy Singh, Amithi ni bo raja, bono raja da hin, Sanjoy Singh no. Sanjoy Singh se hwnle raja hinya bwle, atwi kwbangma tongo, raja hinya tabuk, kebo raja hinya, raja ni wngko mol pai thangkha, tamo democracy, tabuk khai tanasahi ni jug phaiokha, tabuk o Modi khai tanasahi wngjaokha, hwnkhe omo bo tanasahi no. Tei kaisa paithak swngmung sir nini thani bo, Tiprasa rok tumung no mwthangjak soknani hwnkhe chwng movement o chwng tabuk Tripura chwng maximum chwng nugo, bwrwi rok hwnkhe to kubun bongso bai kaijakmani kwbang nugo chini Tiprasa bwrwi rokno. Hwnkhe chwla rok ta aswk borokni no nahani kaijakmani aswk nukthaiya hai. Phiyaba kubun haste kubun rajyo rokno nai naikha hwnkhe bwrwi rok belai active hani bagwi. O ha wngkha mani ha hwnjago. Hwnkhe Tiprasa bwrwi rok nijini hano rokha khainani, nijini hano kwplai khaiwi sadin rajyo swnamnani movement o kaham achievement kwrwi taisa khasina nangkho, omo hai nini nojoro bahai khe nuk thinango bahai khe tonglaina nangnai omo hai. Conscious kwrwi bwrwi rok, awareness kwrwi. Bo bu dophani, bini dopha bubtwi bo uansukya. Borok tamungwi hai wngsaiman, chwrai phangsini bo buma song agi yongkha warjagwi phaimani, kuani twi hamya nwngwi phaimani, huk khogwi huk chai phaimani bini buma ba bupha song, bini thagu song. Borok tabuk aram, agini hai ko bera nogo ma thuliya, yongkha warjak liya, rijai kwrwi, chanani mai kwrwi, abo twi khe ma tongya bla. A bwsarokno tabuk sikito wngma yagulo ahai wngwi thangbaikha. Nijini dophano sininani nailiya. Aro no chini wngkho. Karon chwng teaching o bo kwrwi, awareness kwswk kwrwi chwng. Chwng khai tam tong seja lainani bo Tiprasa rok. Seja chini khe khub belai ustad. Chwng bai chwng sejanani ustad, wng seja tini bo chini kaisa gajenani lama. Tama Khristan rok, Khristan bo seja laio. Hindu rok bo seja laio. Sable kaham tong. Kebo kaham kwrwi seja lai tini. Hingsa khailai tini. Chwng ta Agartala tongo. O nok, nok ari bai nok ari se saimiya. Sabo hamya. Sabo buting to. Ebong ang tabuk example, ani bwrwi hamya khlai tongphuru, khorok bwswk nok ganani borok naiphaiba, bahai wngkha phan, khobor phan naiya bwle. Omo hai chwng, obo hai jaga thangkha. Aboni bagwi practical ang sao. Pun mera hai wnglaiya, pun hai wng tongkha. Pun ni slai se chaliya. Pun le uko sel war tang khai be, be phang pung obo pung liya. Tei kaisa dopha, chini Tiprasa dopha, tabuk je position o tongo, o jorao, o jorao, o time o. Bwrwi rok hwnkha bono maximum tabuk bomo hai nukgo hwnkha, kaisa chwla tei kaisa chwla nai khalaimani. Omo hai maximum tabuk cholwi tongo. Yang bwrwi, yang chwla rokni phaising khe nukgo susi dalaimani. Tubuni omo hai wngwi tongkha, hwnkhe dopha bahai wngnai nwng hai uansuk. Kaisa saka nwng, chwng datino gaijanani jaga thang tongo. Susi dalaimani bo gaijanani bagwi, buini bongso bai kaijakma bo komorna bagwi. Same, susi dalai gaijanani abo dati gaijakha. Bo khai buini bongsono thangwi tisai bo facility rwkha. Nini bongso khai guli marok. Hwnkhe bo uansukya, ani Tiprasa bekarno ang nok naui chari tongnani. Ang qualify phang abo hinya le bo. Tiprasa kok surkai, bwswk bini standard, bo PhD da, bo doctor da, bo engineer da, bwswk bini beton, aro se bo hisab khainai. Kintu bong borok khai bo pusi chari tongyo. O Tiprajwkma, abtwi bo nugo. Hwnkhe obo bwtwi jat, saimaliya, tangai sada, omo komor bai hini tangwi tongkhana chwngno ba. Saimaliya, swnamnaisa, Ishwar tong tongkhai, boda chwngno amtwi khe swnam tongkha bai sajinai. O belai rajnoitik thwngmani bagwi da hai wngkhana na, bomo haini bagwi situation obo hai wngkhana na? Belai siplai. Chwng siplai belai. Bono khai sak nangya, chwng bai chwng sak bo danglaiya, aswk bo malaiya. Ebong are bo bwswk qualify. Ang khai MA, Shillong pherot. Ang omtwi pherot. Ang PhD, doctorate, ahai se thangni da. Omo condition. Chwng sikkai sikito ya. Gyan bai sikka phelaio. Sikka wngkhaino gyan ek ya. Gyan hwnmani, wisdom hwnmani, je knowledge hwnmani, abo juda. Nwng MA, double MA phangni nini knowledge kwrwi, nini gyan kwrwi, hwnkhe nwng kisu wngya. Gyan asol. Paithago nini lama tamo? Ang lama ba fight khlainai. Ani je phan tongsak, ang je phan tongsak, fight khlainai, kok sanai. Fight ni lama, ito movement karinai, twrwk twrwk. Statehood demand, statehood demand yasa twng thangya, ang agini saka. Obo jora tong sini ma wngnai, tabuk saimaya, sorkar sabni phai. Ebong BJP than to asa khaimaya, BJP to chini ADC no ses khaise rwna bagwi wansugwi tongo hwnkhe. Aboni bagwi chwng movement bwskango abo ang ogurbo, ang neta tornani bagwi ang tini kok sai tongya. Tiprasa rokno chwng mwthangna bagwi se o demand sano. Ogur montri chanani ya, ogur MLA wngnai ya, ogur buini se kuchugo kana bagwi ya, ogur buini khipa hungnai, tobo alada rajyoni bagwi dabi khainai. Obo se chini naharmung. Tei Mizoram nwng nuk phaikha Mizoram. Ei Meghalaya nuk phaikha. Omo kwbangma amtwini ayang thakai khasrango. Oro phaikhe mok phaio. Tamsi khe bono airport o kwlai khai, oro ni Agartala, chini mwkhang waisa sob chang thango. Shillong thang ang khai mwkhang chwngsao. Aizawl o thang khai mwkhang chwngsao. Kohima thang khai mwkhang chwngsao. Nini Arunachal Pradesh o Itanagar thang mwkhang chwngsao. Agartala biman bondor o phai khai, Badar Ghat o phai khai no mwkhang rora rora wngwi thango. Abo practical. Aboni bagwi no ang kok kwcharo, chwng fight ma khlainai, khlai thangnai, chini tangthai tongo, chwng o samungno ma tangnai. Chini o montri suntri ya, alada rajyo se chini, statehood se, obo se chini naimung. Hambai. Hambai, nungno.